Chyeju hte hpring tsup ai jahpawt rai nga u ga. Dai hpawt gaw, Kawa nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, anhte kawa la ni, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap la lu u ga. Mungga npawt Chyum laika hpe shawng hti na, ningpawt ninghpang laika daw kaba 5, daw kaji gaw 24 re. Enuk chyawm gaw Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nga ai rai nna, shi n nga sai. Kaning rai nme nga yang, Karai Kasang gaw shi hpe jahtawt la wu ai. Mungga ga baw hpe Wa gara de rai mat wa sata. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Chyum laika hta ningpawt ninghpang laika daw kaba 5, 21 hte 23 lapran hti yu yang, Enuk gaw asak 65 ning du jang, Mahtusala ngu ai shadang sha hpe shaprat wu ai. Dai hpang, asak 300 ning tup Karai Kasang hte rau hkawm rau sa ai lam, Chyum laika hta anhte mu mada lu ai. Asak 65 ning a wora daw de shi gara hku hkawm sa ai lam gaw n ka da ai rai tim, kasha shangai ai hpang, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nna, shadang sha hte shayi sha hte hpe bai shaprat da wu ai, nga nna Chyum laika hta ka da hpe mu mada lu ai, hti lu ai. Ya dai ni na aten hta kawa nkau mi gaw, kashu kasha n lu shi ai aten hta gaw naw chyum mai ai. Kashu kasha lu ai hpang she, Karai Kasang hta grau grau nna manoi nga na hte, Enuk zawn ai na, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa na malai, jinghku lit hpe mung n kam la, kashu kasha ni hpe mung bau maka na gaw rap, tinang a kan pyi hkru hkra n lu bau ai kawa ni mung nga nga ai lu. Dai majaw dinghku kata wa gara de rai mat wa sata nga nna, wa tam ai san ai kashu kasha ni mung law law rai nga ai re. Chyum laika hpe matut na bai hkaja mat wa yu ga, Enuk a nhtoi mahkra hte gaw, 365 ning rai lu ai. Asak 365 ning laman, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nga ai aten hta, akajawng sha shi n nga mat sai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang shi hpe sumsing de jahtawt la kau ai majaw re. Shi a kawa Yaret gaw asak 962 ning du hkra asak hkrung nna, Enuk a kasha Mahtusala gaw asak 969 ning du hkra asak hkrung ai hpe mu mada lu ai. Enuk mung shaning 600 ning daram du hkra gaw asak naw mai hkrung ai rai tim, asak 365 ning aten hta sumsing de woi jahtawt la hkrum sai re. Ndai mungkan hta sumsing de jahkrung woi jahtawt la hkrum ai marai lahkawng sha nga ai rai nna, Enuk hte Elia sha re. Elia hpe jahtawt la ai lam hpe, 2 Hkawhkam laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 12 a lapran e mu lu ai. Elia hpe gaw dinghku hte re ngu hpe htawng madun da ai lam n nga ai majaw, dinghku nta masha ni n nga ai mung mai byin ai. Dai majaw shi hpe jahtawt la hkrum ai shaloi, Elisha hta lai nna yawn nga na n nga na re. Enuk chyawm gaw dinghku nta masha ni nga ai hta n-ga, lai sai aten hta mung sumsing de jahkrung jahtawt la hkrum ai nta masha ni n nga yu ai re majaw, ngam nga ai dum nta masha ni a matu gaw yawn hpa, kajawng kaja hpa rai mat na re. Dinghku a matu kawa kaja, wenyi a kawa, lam woi ningshawng kaja kawa, myit sumnung dik ai kawa, shanhte grai tsawra dik ai kawa, akajawng sha n nga mat ai majaw, grai hkam sha na re. Rai timung, Karai Kasang she jahtawt la kau ai re majaw gaw, shanhte kawa a lam hpe tsun ai shaloi, kashu kasha ni grai arawng la na re. Dai ni, anhte a kashu kasha ni, anhte kawa ni a lam hpe tsun dan ai shaloi, arawng la nga ma ai kun? Wenyi hte hpring ai, myit dam lada ai, sumnung shingdi ai kawa hpe madu da nga ma ai kun? Dai zawn e kawa hpe madu da shangun mayu ai rai yang, tinang kaw she madung na re lu, kawa ni e. Enuk zawn Karai Kasang hte rau hkawm rau sa re kawa hpe madu da lu ai kashu kasha ni gaw chyeju nan hpring tsup dik ai lam rai nga sai. Mungkan hta mat mat ai kawa, hprawng mat ai kawa ni law law nga ai. Masha ngu ai gaw tinang a labau hpe tinang ka ai re majaw gaw, labau tsawm na n tsawm na gaw, nang ngai anhte kawa ni kaw she madung rai na re. Dai majaw gade daram asak galu ai ngu gaw, ahkyak n re ai. Nang gara hku asak hkrung hkawm sa ai ngu she ahkyak dik re. Anhte kashu kasha ni, anhte kawa ni hpe n tam shamat kau u ga. Dai majaw, Enuk zawn ai na aten shagu Karai Kasang hte rau hkawm rau sa let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap nna, anhte kashu kasha ni arawng la ai kawa ni tai nga ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai. Karai Kasang hte rau hkawm rau sa re nna, chyeju hte hpring ai kawa ni rai nga u ga. Kawa ni yawng hpe Karai Kasang tutnawng e bausin makawp maga nga u ga law. Karai Kasang a ga sadi yawng hta, mungkan hpe makawp shalaw jahtam nna, amyu a kawa, makam a kawa, mungga nli gun ai kawa, lam shagu hta mungga ninghtoi hkum tai, Karai a yaw shada lam hta, makam hkri dung ai dinghku a kawa, lam shagu hta chyeju shakawn chye ai, madat mara tengman ai saw mi, dinghku hpe mungga hta gaw de, yak hkak lam mi dinghku hta law tim, nang grin ai makam hta sa ngang, dinghta mungkan na lam yawng hpe kau hta, tengman dinghpring sadi sahka, dinghku mare buga myu hte mungdan lit mung, anhte wa la ni a lisha. Karai hta hkum tsup re ai asak hkrung lam, lu la let atsam ningja hpring tsup ai kawa, katsi kaja tai lu ai kawa, hpyen tai lu hkra, Karai a yaw shada lam makam nta hta, Yawshu a makam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la.